mystérieuse avait laissé le vent à ses noces d'écume, à l'heure où la lumière réveille les couleurs des façades, surplombant le bassin calme. Il faudrait peu de temps pour qu'elle laisse glisser un voile noir, et le regard prendrait alors d'autres destinations, celles qui, n'offrant plus de limites, vont et viennent, extérieures, intérieures, dans un autre mouvement, un autre ressac. À quel pan d'histoire appartenait-elle? Quelle pierre de vie déposerait-elle? Elle avait dû passer le pont pour observer de l'autre côté la surface du bassin à peine ridée, l'alignement parfait des voiliers, les mâts dressés vers les façades, les toits tendus vers un ciel qui, plus loin, derrière encore, devait redescendre vers la mer, de l'autre côté. Quel que soit l'endroit où elle se trouvait, l'image la plus figée semblait porter en elle un mouvement ininterrompu, comme si la mer conservait son pouvoir de mouvement, ici et là-bas, de l'autre côté. Là-bas, ici, de l'autre côté. Le sentiment confus d'avoir abandonné quelque chose l'envahissait peu à peu, quelque chose qui lui revenait par vagues, effluves à peine perceptibles de ce qui ne lui appartenait plus. De l'autre côté, là-bas, ici, elle n'en possédait plus qu'une sensation, seul bien qu'elle pouvait revendiquer. Mais à quoi peut servir un bien, par nature, intransmissible? Elle avait l'habitude, au matin clair, au matin calme, de longer la plage jusqu'à la falaise. 3 longs rubans bien délimités de couleurs et de grains différents venaient buter contre ces hauts murs de craie, verticales taillées à la hache, aux cicatrices noires et ocres. Le ciel recueillait, sans rien organiser, les bruits de la terre, celui feutré de son pied foulant les planches lisses, le crissement des galets quand elle décidait de se rapprocher de l'eau, celui de l'eau quand la vague roulait vers elle, quelques cris de mouettes que le vent portait toujours plus haut. Il devenait miroir sonore des rugosités de la terre. Elle goûtait tout cela, s'en imprégnait, ne se sentant qu'un élément parmi les autres, du cycle des couleurs et des sons, du rythme qui arrivait, repartait, revenait, puis disparaîtrait. La vie prenait naissance ici. L'autre côté, celui des façades, bien rangées, ne serait jamais qu'un musée du souvenir, une église de prière triste. Mais c'est ici que la vie viendrait s'oublier. Elle n'aimait pas l'agitation. Le contre-jour lui rendait un peu Dieppe la tranquille, l'immuable, à ses heures de mouvements et de bruit. Des ombres. Sur les galets brillants, elle n'apercevait alors plus que des ombres, propres à réveiller des fantômes que le temps persistait à ronger comme le vent et la mer rongeait les falaises, morceaux d'histoire qui s'écroulaient par pans entiers. Elle voulait tenir dans ses yeux, sentir sur sa peau tout ce qui fuyait, glissait, tombait ou n'existait déjà plus. Elle-même se sentait se dissoudre, se perdre, lorsque les ombres, sous l'effet de la lumière changeante, reprenaient plus de présence, leur voix plus de corps et devenaient alors comme celle, au vent, sur la craie poreuse et friable. Elle était de cette craie. Elle aurait voulu s'approcher de ces fantômes, droite et fière, gorge vivante, la poitrine haute. Elle aurait voulu leur montrer, leur dire, la lumière de ses yeux, le bleu du matin, qu'ils étaient eux aussi de la lumière bleue du matin, de l'éveil du sang, de la douceur du corps, du sens de la parole. La mystérieuse devenait rêveuse. Elle n'aurait de commun que le silence de l'histoire. Silencieuse, elle s'effaçait, elle aussi. Elle regardait la carte longuement, sans plus se soucier du jour finissant sa course, dans un dernier sursaut de rose et d'ocre. Elle était dans l'instant noir et blanc, celui où les couleurs ne sont plus qu'une mémoire et un imaginaire.
Elle se relisait intérieurement la lettre qui y était attachée, soigneusement pliée derrière, et qu'elle connaissait presque par cœur. Ma petite fille chérie, tu reconnaîtras sans peine, je crois, l'endroit où la photographie de la carte a été prise, même si depuis beaucoup de choses ont changé. J'étais bien jeune à l'époque, et loin de pouvoir m'imaginer ta maman d'abord, et toi ensuite. Le jour décline si vite maintenant. Il semble même se précipiter comme ces soleils que nous aimions voir glisser derrière la ligne sombre de la mer et qui nous mettaient en joie. Un spectacle réussi, qui recommencerait avec certitude, le rideau qui se baisse et se relève. Je n'ai maintenant plus que des ombres qui passent sous les paupières. Ta maman chérie, partie si tôt pour l'éternité, et toi, mon enfant égaré, qui a pris le bateau pour si loin qu'il ne t'a jamais été possible de revenir. Cela ressemble terriblement à un même voyage, mais ne prends surtout pas cette dernière phrase comme un reproche, tu ne le mérites pas, ni personne d'ailleurs. Les ombres nous rapprochent de l'ombre, il faut bien s'en accommoder, et même elles finiront bientôt par disparaître. Je n'aurai pas le temps de ressentir une dernière fois ta douce chaleur, mon enfant, mon adoré. Il est trop tard, mais promets-moi une chose, avant que je ne m'efface derrière ces lignes. Conserve cette lettre. Tu la donneras à ta propre fille, si jolie d'après les photos que tu as pu m'envoyer et qui ressemblent tant à ta maman, quand elle sera en âge à son tour de prendre le large. Ce n'est pas pour tracer la ligne triste des souvenirs qui ne sont pas les siens, mais la ligne de vie, la ligne de joie. Que ta joie demeure, ma toujours petite fille. Vivre ou mourir, aux oiseaux libres, le vol et leurs secrets. Ton papa, qui t'aime. La nuit était tombée. Elle se leva lentement, rangea la carte dans son sac et disparut dans l'obscurité. Ce grand-père qu'elle n'avait pas connu était resté vivant.